rero nibaza kurungika ingabo nyinshi nakubwiye intuburo bwinshi ntibukora umusururu abantu bariko barahihendera cyane bazohava basanga ahubwo ico baziga gutabara bariko baconona zamutse ku kirunga kugira ngo bafrankinge M23 bayimanure bayizane mu kibaya noneho bayicumire mu kibaya. Buriya this is the history that is repeating itself. Ngo ibyo bakoze mu Rwanda byarabananiye babijyanye aho bumva bidagaduye muri 2015 aho hadukiye imyiyerekano yo kuyamiriza ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza baciye bagenda bazana les FDLR bari Kongo n'abari hehe babarunda mu gipolisi no mu gisirikare cy'u Burundi. Reka tumuhereze sumu ya panya imbe filmu batira n'umuntu nawara yego abandi bati oya ibyo ntabwo bishoboka none reka yeni imbe batuyikuremo nibabaga imbe bira ariko wamunara rero nibyo biri bwo ibyo bya FRDC na ubuse barakora iki buri wese arimo atanga inama ariko yose iraganisha bango imbeba nihabwa sumu ya panya umuntu arajyana n'imbeba noneho nibagwa nabyo biragenda uko yahita yasama kamera FRDC nago yasame pusigende ivana nayo nijyamo barasaba ko isohoka. None se urambwira ngo Nyagutumba afitiye Goma impuhwe arayizi se aza akamara imadiriye ba nyirayo se haya ni ya indi yepfo mu majyepfo yitwa gute Nyagutumba akona ngongo iki bivuga mu kinyarwanda none se kandi mu giporero nari we kandi Bosco ya Nyakutumba cyangwa niyo kotsa bayita ngo niyo kotsa mu kinyarwanda cyo bivuga undi nari tafu sinagatse kabaranye ariko iriya mbere babakubitira mu nda yagukoreye umunsi rwose. Yes. Nekereje ukuntu umuntu ari inkoni zo kundi. Nekereje ukuntu umuntu ari inkoni zo kundi. Nzaguhemba rwose kamwe nzakemeye. Ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV na bwiza.com ndakuramukije kandi nguhaye ikaze mu kiganiro cy'amakuru agezweho aho ndi kumwe na Prince kuri kamera ariko haza kuba ndi kumwe na B&M Labi ndetse na Bravo Mike. Abo nibo tuza kuba turi kumwe cyangwa se Alpha Mike. Tuza kuba turi kumwe muri iki kiganiro aho tugiye kureba ku mbunda nyinshi zikomeje kurundwa mu mujyi wa Goma, ku basirikare benshi bakomeje kurundwa mu mujyi wa Goma, ari naho kandi intambara abantu bazata amaherezo nayahe. Ni nyuma yaho wa kane umutwaye mu M23 wigaruriye ibice byose bya axe yigaruriye Kibumba, imisozi yose iri muri axe ya Kibumba yose ikaba iyikontorora. Ni nyuma yaho kandi intambara yaherukaga yari yarabereye muri Masisi kuva mu Bwiza kugera muri Kicanga kuzamuka za Burungu, aho hose ari nako intambara ikomeje ahitwa Bambo muri Kishishe n'ahandi hirya no hino ivugwa. Akaba ariko rero ngo bivugwa ko kandi ari abasirikare benshi bakomeje kuza, ari abasirikare b'u Burundi, harimo abasirikare bava muri za Malawi, hari n'abava Kinshasa. Ibintu rero ntibyoroshye muri iki gihugu cya Kongo. Haba nakiriwe rero ukurikira Bwiza TV akubwira gukora subscribe. Niba utarayikora kora subscribe nyamuneka. Kora subscribe. Bwiza TV irabura abantu 2300. Kora subscribe nibura duca agahigo. Uzi nko muri iyi minsi nibura 3 tube tugize 100,000. Sharing izi nkuru uzitanga aho ushoboka hose, aho ushobora hose ku bantu bose bakore subscribe.
ari nako mvuga ni kandi abantu bifuza gutera inkunga Bwiza TV na bwiza.com, umwanya ni uwanyu kugira ngo twagure amastudio, twagure ibikorwa, twagure inkuru zibe nyinshi. Mushobora kubona nimero iri aho hasi, nimero iri muri comment na nimero igenda hasi. Ushobora kudutera inkunga uko ushoboye, yaba ibitekerezo n'iy'amafaranga. Dukeneye amakamera, dukeneye microphone, dukeneye ibintu byinshi cyane kugira ngo studio zacu zaguke, tube dushobora no gukora mu zindi ndimi. Ariko muri kiganiro ndabanza nakire Chris Jane, nakire Innocent Ndikumana, nakire Claudine Mukarwego, nakire Nkubito Nelson, nakire Amahoro Spirie, nakire Mulisa Fredina, ntaho mpagaze Emmanuel, Daisy Macho, nakire Moses, nakire Pacific muri Ohio, nakire Innocent nawe uri muri Amerika, nakire Damien Nkakuri muri Canada, nakire Innocent uri mu Bubiligi, nakire niyo nkuru nawe uri mu Bubiligi, nakire Marie Goretti, nakire Wokangoga, Geoffrey Dereva ndakwakiriye, nakire kandi na Ephraim uri mu Rwanda, François Flaha aho uri nawe ndakwakiriye, nakire Mudacogora Placide, Cyuma Christophe, Singleto Jojo, Imabirisi uri muri New York, ndetse na Emile King, bose bari muri New York. Abo nabakunzi babwiza cyane n'inshuti za Gadasohoka, Habyarimana François Rubavu, Mukiza Christian, ndiho kubwayo Rashidi, nakire kandi Karisa Moses, nakire Murontweri, nakire Ndatabaye Louis, nakire Sibo Bihogo Christophe, nakire Byiringiro Fideli, nakire Sibo Inyange Samuel, Sibo ndabona ari Sibo niyo ubu ni Sibo y'Inyange cyangwa Sibo y'Intore sinzi. Hanyuma nakire Shehe Sadi bya kasi ubwo sinza za nkosora mbiri ku izina ryitwa, ariko ndabona ajyanye ku isoma, ariko ndabona ari Shehe Sadi. Hanyuma nakire Uwiringimana Felicien, nakire Gakuru Emmanuel Mugiraneza, Pablo, nakire Claudine Mukarwego ndabona kigaruka, nakire Karangwayire kuri 40, nakire Nyiramucyo Jeanne, Modeste Musa, Akiri David, nakire Pierre Mugisha na Kazungu Biro. Reka rero mbe nakira abo ngabo, abandi ndagenda mbavuga mwese mbahaye ikaze, uwo ntavuze nabo mvuze mwese mwiyumvemo ko Bwiza ibakunda, mudahari ntiduhari, mutamaze ntacyo tumaze, kandi mutanagize n'icyo mukora ntacyo twaba dukora rwose. Ni mwebwe bantu dukorera, ni mwe mutuma twicara hano buri munsi kugira ngo tubagezeho amakuru atandukanye, amakuru avugwa hirya no hino. Ingingo nayibabwiye rero muri kiganiro ngiye guhamagara abavandimwe dukoranamo bose bazi, ubundi tujye mu kiganiro nk'ibisanzwe. Yes. Halo. Ya Rabini ndakwakiriye, Bosco ndakwakiriye, Alpha Mike ndakwakiriye. Ya murakoze. Mwese mbahamagare rimwe, ntabyo kuzana umwe. Ndabakiriye muri kiganiro cy'uyu munsi rwose. Mwumve mikaze nibisanzwe, ariko ubundi ubanza ntazongera no kubakira, nimwe muzaba munyakira. Neze ko ari mu rugo. Ni mu rugo rwose. Mu rugo habayo master. Habayo master. Ubu ninjye uri ku ruhembe n'uvuga ngo master room. Ninjye uri ku ruhembe n'uvuga ngo ufite Katusha niwe ninjye yaza ashaka. Ubwo mva ko ibintu uvuga ko ari Bosco nawe uzarujyo. Niba baseka bagushaka urarinda. Abashyushye ntabwo wahifuza kwajya. Ntabwo wahifuza kwajya. Uzi ibitutsi by'abantu birirwa badutuka, badushima, badutuka, ariko icy'ingenzi ni uko dukoresha ukuri, kandi ntabwo abantu bazaba baraduhari. Ururimi n'inyama yigenga. So ndabakira rero muri kiganiro cy'uyu munsi, aho tugiye kuganira ku narimaze kubibwira abakurikiye Bwiza TV ndetse na Bwiza.com ko tugiye kuvuga ko hakomeje kurunga ingabo nyinshi mu mujyi wa Goma, ko hakomeje kujya imbunda nyinshi,
biraza kugenda bite mu gihe ingabo z'abarundi nazo zazamutse n'imbonerakure bose barimo bazamuka bose bajya muri Goma. Ni nako kandi M23 nayo ikomeje gukontorora udusozi twose two muri Kibumba. Niko kandi igice cya Masisi nacyo utavanga intambara yarahagaze. Iyo ngingo y'umunsi tujye kuganira n'iki kijya mbere, ese biragenda gute ku ruhande rwa Kongo, biraza kugenda gute ku ruhande rwa FARDC, biragenda gute ku ruhande rw'umuturage, biragenda gute umuturage uri kubona izo mbunda n'iyo myenda akabona yagize agashyiraho imbonerakure, interahamwe, FDLR, Nyatura, agashyiraho abo bantu bose abona mercenary, bazungu, barundi, ibyo byose turaza kubireba. Ariko hagati aho ndabanza nakire Bosco, niwe kenshi nkunda guheraho. Urakoze Meki. Urakoze kunyakira muri iki kiganiro, nanjye nshuje abo tururiyemo, ndagushuje Alpha Mike, ndagushuje Rabin, nawe Meki. Wanasuhuza n'aba bavandimwe bandi bose badukurikiraho bari hirya no hino, mwese bose ufite usuhuza umusuhuze, njye namaze kubikora. Ndamukije umubyeyi Chadro, ndamukije umubyeyi Jeanne d'Arc, Rose, Chantal, Claudine, abo bari mu Burayi, ndabaramukije mwese n'abandi bavandimwe turi kumwe ifatanya gukurikirana ibi biganiro. Urakoze. Umwanya n'uwawe rero ku ngingo y'uyu munsi. Ingo y'uyu munsi y'izo ngabo rero bari kurunda muri Goma n'ahandi, wenda wabanza ukaduha update ubundi bihagaze bite uyu munsi wa none, umunsi dukoze iki kiganiro. Uyu munsi wa none rero hiriweho agahenge ko kwipanga, kuko buriya ejo FARDC yararashwe bihagije, yararashwe, babazarinde b'abazungu bararaswa, sinzi babazarinde bo mu Burusiya bararaswa, babandi bo mu Burundi bararaswa, ku buryo hari n'amasenior officers yapfuye ejo. Nibyo muri FARDC muri FARDC hapfuyemo senior officer, mu Barundi hapfuyemo ba officers. Rero ejo habayemo intambara ikomeye. Rero uyu munsi bari biriwe nyine bari kwipanga, ariko muri iri joro nabwo baraza gutera. Kwipanga ubwo ni ukuvuga ngo FARDC yipanze na M23 yipanga, ubwo ni ukujya ku mirongo y'urugamba, kwiorganize buri wese akishyira agafora, niko babyita buriya, sinzi ikinyarwanda kisigaye kigenda. Buriya najyaga nseka abantu babura ijambo bavuga mu kinyarwanda, kuko nari nkizi neza nta buri jambo mvuga mu kinyarwanda, none nsigaye ndibura. Ariko barimo nyine barimo baritegura, bose biriwe bitegura, bipanga, bishyira biyorganiza. No kwishyira hamwe tu. Andi makuru mfite nuko muri iri joro kwitegura yego. Andi makuru mfite nuko muri iri joro FARDC iraza gutera n'ubundi. Iri joro ryo kuwa gatandatu. Ijoro ryo kuwa gatanu rishyira kuwa gatandatu, yego. Iraza gutera n'ubundi muri ibi bice bya Zandoza, byaza Goma kuri side ya za Kibumba, baraza kwatakinga ku misozi. Ariko nubwo bazanye ziriya ngabo zose nyinshi, urabizi ko bazanye bamanuye Abarundi n'izindi ngabo zavuye Warikare za General Kobuta, bazanye ingabo nyinshi, ariko ntabwo harwana ubwinshi se siko zizabyiganira ari, ahubwo zigacanganyikirwa. Ugasanga ahubwo muye mwitegura kwakira impunzi, kubera ko rero ubwo bwinshi baharunze, ibikoresho bazanye byose, ari nayo topic wari uzamuye, ubaza utese murabona bimeze gute. Nibyo hari harya zitwa indebakure, za nterahamwe z'Uburundi zitwa ngo iki? Imbonerakure. Ari imbonerakure
hari imbonerakure, hari abasirikare basanzwe b'u Burundi, yego, hari Wagina, hari Indebakure, hari FDLR, hari FARDC, FDLR, Nyatura, y'ubwo yabonye abavandimwe bayo, Gido, Amuzungu, haya ni ya indi y'epfo mu majyepfo yitwa gute? Nyagutumba. Ngo iki? Mbivuga mu Kinyarwanda none se kandi mu gikorero ntari we. Kandi Bosco ya Nyakutumba cyangwa niyo kotsa bayita ngo niyo kotsa, iyo kotsa mu Kinyarwanda sicyo bivuga? Yo kotsa Nyakutumba. Ngewe nzi Nyagutumba, ntabwo ibyo byo kotsa simbizi, nzi ko byita Nyagutumba kandi niyo wabyize. Muri Nyagutumba Dr. Sekawe ni mu Kinyarwanda. Pronunciation ishobora kubogama, ariko ubundi nabivuze mu rurimi rwanjye. Ntabwo uzi kubisoma neza, buriya niko bimeze. Gutyo nyine niko biba biranditse, yitwa Nyagutumba, ahubwo undi wenda bisomye Nyakutumba. Oya nashaka byibugire gutyo, ubundi si Nyagutumba. Okay, ntacyo, reka dukomeze. Rero izo posi zose nyine zuzuyemo muri Goma, wujujemo urasekeje pe, nta kintu batazanye, unteye ibitwenge rwose. nta kintu batazanye muri Goma, ariko izo zose nakwambiye mu mwanya muto buriya bameze nk'abantu bari mu Burundi. Habaga umugabo ngo bitaga Samandare, bari umunyamafuti nkabo. Samandare wa Mandaranga, ngo ajya gusaba icumbi ku wundi mugabo wiyubakiye inzu, we byaramunaniye kuyubaka. Inzu za kera ngo zabaga ari ibyatsi, ahageze atangira kubaka iye mu nzu y'uwo mugabo wamucumbikiye. Azana ibyatsi arakunganya, yubaka ke kazu atanakwiramo, ariko yakwizamo umwambi, yakwizamo umuriro. Arangije abwira uwamucumbikiye ati rero uhagarare ku yawe, yanjye ngiye kuyitwika. Kandi iyo agiye gutwika yubatse mu y'uwo mugabo, kandi nayo ni ibyatsi, byabaye ngombwa ko umugabo yihungira. Aba rero nabo barunze muri Goma, bimeze nk'iyo nzu bari kubaka ya Samandare, bubaka mu nzu y'undi mugabo. Murahije kuri ari nk'amashara bamennyeho esanse, kubera ko ubwinshi bwabo, uretse ko nanone tutaza kwibagirwa umupango bafite w'amasakire bagomba gukora muri Goma. Iyi bazayikorera abaturage, niba batababona bazayikorera bariya bazarenda, ariko kuyica abantu byo muri Goma bazarenda. Ariko n'abafite imbunda ahubwo urumva bizaba ari umuriro, ahubwo hashobora kuzabuka ikintu cyo gusubiranamo igihe bizaba bimeze gutyo. Abazarenda imbunda bagenda bazishyira hasi buhoro buhoro, uko begera, uko M23 agenda ibumbabumba, niko bazarenda bagabanuka mu bafite imbunda, no kwimuka aho bari batuye, aho bari bazibaziho. Rero uko M23 nibaramuka bacanye umuriro mu nzu y'abandi, ariyo Goma, kuko Goma si iwabo, nicyo gituma bagomba no kwitwika, ntacyo byaba bibabwiye. Abayitwika n'abandi, abayitwika nabo bazarendo bo mu mitwe itandukanye. Hariya cocktail niyo yayitwika. None se urambwira ngo Nyagutumba afitiye Goma impuhwe, arayizi se? Aza akamara iriye ba nyirayo se? None se za Ndebakure zifitiye impuhwe? Nimbonerakure, yego, amwe ni Ndebakure ni kimwe. Bose nicyo kimwe, nta kureba nta no kubona. Zose zifitiye impuhwe Goma, zirayizi. Urambwira se ngo aba Wagina, abari Abarusiya nibo bafitiye, n'aba ba Romania nibo bafitiye impuhwe Goma? Nta n'umwe ufitiye impuhwe Goma, nta n'umwe ifitiye impuhwe atora, n'abaturage bayirimo no kubura aho bajya. Rero kuba bayitwika ni ibintu byoroshye, ariko ubundi intambara, ejo nibwo nahoze nsoma ibyo ngo minisita yavuze ngo bazibeshye ngo bagire n'isasu ribacika rigwe Goma. Anya mama we,
uzi ko kera abana bajyaga barwana umwana akanigunda ati nuko yanyubiki ati nuko yanize ati ataniga ngo arebe icyo nari kumukorera ati ubundi nari bumwereka cyangwa nuko yasanze ndwaye yamfatanyije n'uburwayi cyangwa ati azibeshya aca iwacu twari duturanye n'umugabo bitaga bakunda kumuhimba birenge noneho ahura n'umusaza bitaga Dawidi umusaza aramukubita amukubise atuhirwe tutazahurira ku mazi niba azayamunywesha umusaza ati n'ubu tugende tuyajyeho ayo mazi kandi yari umusaza ikindi ari ikigabo kikiri gito atuhirwe utazaca haruguru y'iwanjye wasinze rero aba nabo ngo bibeshye hagire ngo isasu ribacike ngo rigwe igoma wahuriye utu ubu se goma urayikunze kurutabunagana kuruta rumangabo niba hari ahantu bubatse urukuta reka niba hari ahantu bari bubatse urukuta ku bwa mugabo no ku bw'ubu ngubu ariko utekereza ko Gicanga kugira ngo ujye kugwamo abasirikare 2700 iyo ni brigade na batayo na company gutyo mbibaruye na platoon na section gutyo mbivuze ni brigade ipanze ni guteranyaho batayo guteranyaho company guteranyaho platoon guteranyaho section gutyo mbivuze byose abo bantu kugira ngo bajye gupfira muri Gicanga umbwira ngo Gicanga yari irimo urukuta rumeze rute none se abo bari kurunda Goma urumva bari kuzana specialist iyi nta kintu bari gukora kiri above ibyo bakoze yego hanyuma Bosco wenda ukigeze kugira ngo dufate n'abandi umwanya ugishaka n'ibindi uzakongeraho tujye kwa Rabini turava kwa Rabini tujya kwa Alpha Mike we bye oya ntago ugenda ndavuze Rabini muhaye ijambo Rabini naryanga ndaregumana tuhita twigira kwa Alpha Mike Rabini ndabona ntazi yaje ndahari arihorana Rabini ijambo urarihorana rwose wumvise twavuze nibyo Bosco yabanje kuvuga bijyanye na update cyangwa se amakuru agezweho no kugaruka ku by'abantu bari kwirinda mu mujyi wa Goma noneho wowe tubwire nk'umuntu uri mu Ruyigi ngo hari batayo ziri kuzamuka ziva iyo ngiyo hari imbonera kure noneho uze kutubwira bose bageze mu mujyi wa Goma ukuntu dushushanyije ukuntu biraba bimeze n'ukuntu bimeze ibi bintu bindi biragarukira hehe uko ndabibona jewe ndabona yuko muri Goma hagiye kuba ihuriro nohita icyama cy'ibisirikare kuko naho boba bavuga ko baje ntibabe baje ariko ejo bazoza cyangwa hirya ejo bazoza ivyo urabizi yuko umugambi ikazima bamaze kutwereka ko bawutanguje ukuzana abasirikare muri Goma rero igituma bariko baranabazana nuko babona ko mu bice byinshi bariko baratsindwa batera begereza umujyi wa Goma nibaza ko abo rero bariko baraharunda nabo kuza kugerageza kuzitira ngo M23 ntiyinjire muri Goma ariko icyo tuzi cyo cy'ibinyegeri byinshi n'ivyimba ntikizobuza yuko nimba M23 ifise iyo ntego yo kwinjira muri Goma hari strategy nyinshi zotuma yinjira muri uwo mujyi kandi harimwo abasirikare benshi rero uko ndiko ndabibona nibaza yuko benshi baje ari nk'abacangero uranabizi kandi umucangero na Bibiliya irabivuga urazi ko mwanyise pasiteri ngo umucangero ntiyamatsindaje mu nzu y'abandi kuko si kwase umucanshuro bazoza barye hanyuma bigire
batsindwa leta FRDC yatsinda canke yatsindwa ku bwabo bwose ni kimwe bo baje kwirondera ivyo bironderera ariko ico bikora gusa Uburundi buramaze kwisiga iteribi ryo kuza kurwana intambara mu kindi gihugu c'ikibanyi kandi bafise intumbero ziboneka ko atari nziza kuko yaba intumbero yo guca amafaranga yaba intumbero yo kuvuga ngo bariko baza kurwana intambara y'amoko ivyo vyose nta kintu kibahesha iteka bariko baricafuza. Rabini wowe amakuru ufite wenda ukira aho ngaho mu Burundi koko ni ukuri imbonerakure n'abasirikare b'Uburundi bongeye mu minsi yose twumva ko hari batayo zazamutse zijya no kurwana muri Kicanga mu ntambara hari niyo munsi biracyava ko bakirwana bakiri mu rugamba hari abakiri muri groupe ya EAC koko nibyo koko ingabo z'Uburundi n'imbonerakure byazamutse. Amakuru numva ashikira sindi buyita y'ukuri canka y'ibihuha nuko bari batanguye bagira akantu k'ubwenge begeranya imbonerakure 600 bazegeraniriza mu ntara ya Cibitoki bavuga yuko ngo ari izo kugwana ngo n'umuhari FRN usanzwe ugwanya leta y'u Rwanda wicaye hajya mu kibira ariko turazi neza yuko ataya imbonerakure zogwanya na FRN ivyo ntibibaho ni nkuko kiri umuntu ayogwana na mukuru we none urabona rero ko byakabaye kubegeranya kugira ngo abarungike baze gusaidia abagenzi babo bo muri Nord Kivu ba Wazalendo niko novuga kuko baje gusaidia Wazalendo n'igisikare ca FRDC hakaba rero nibatayo zibiri zari muri Sud Kivu zari zisanzwe ziri muri Sud Kivu ibatayo ya mbere n'iya kabiri izo rero baravuga yuko iya mbere yarayishitse muri Goma iyindi nayo ishobora kuza umwanya wari we wose muri Sud Kivu sinzi ko bazoba barahihojeje nuko bazorungika y'abandi ico nacyo tubuzi muri rusange baje gutanga ramforo cyangwa se gutanga gutanga imbaraga ku umusada nyine kuko barabona yuko abariyo baremerewe M23 iri kwirabasunika wenda ndazagaruka nyuma nkubaza ku bijyanye n'umuturage uri kubona izimbunda zicicikana Wazalendo Nyatura FDLR iyo ndaza kwikubaza tudihe ijambo cyangwa se duhakanya Alpha Mike nawe tubwire none we yinjire mu ya gisirikare ingabo nyinshi mu mujyi umwe Hagoma biratanga iki mu gihe intambara iri ku gice yamaze gusa nkaho yegera uyu mujyi mu gihe kandi hakiri n'igice kikirimo izindi ngabo mu gihe ndavuga igice cya Mushaki uzi ko ariho naho hari nka force ya FARDC ikomeye dusesengura tubwire ibi bintu bundi bihatse iki muri rusange kuri buri ruhande ndavuga uruhande rwa M23 uruhande rwa leta ya Kongo wenda turazagaruka nyuma tujyana no kuri rwa ruhande ruri communauté internationale ndakwakiriye. Arakoze cyane buri ndaza gufata ibintu ndabicamwo ibice bitatu igice cya mbere turabanza muri zo ngabo zirundanyije muri Goma ari nako zirunda n'ibitwaro igice cya kabiri yego byose igice cya kabiri turaza kureba capacity yabo M23 irwana nabo icya gatatu turaza kureba noneho ngi ku giti cyane turaza kureba ese buriya ntabwo haba harimo kujijisha ahubwo hari undi mugambi uhari wihisha inyuma kandi ugiye gukorwa duhere ku cyambere icyambere Hello muri kunyumva yego ubu ndakumva hari umuntu uri kumamagarira muri rwose kandi sinzi uko nabigenza yego wavuga nta kibazo ariko uri muri wanyu
yego ndi gukumva umwandikira umubwira ko yego kandi namwandikira mwese muri mu mwanya yego correct. ikintu umuntu wese ashobora kwibaza kandi akabura igisubizo. Hariya muri Goma harimo ingabo, reka tuzibare, harimo ibu ni special force, harimo abarinda perezida, niba bita gute, babita ngo ni garde presidentielle, nabo ni republican guard, ni kimwe nuko bari muri Faransa. Bari muri Goma harimo wazalendo, ubwo wazalendo ni ugufata FDLR, Maimai, ni imitwe irenga ijana, ni imitwe irenga ijana yagiye mu cyitwa wazalendo, tubyite wazalendo. Yego. Harimo Wagner, hakaza Abarundi, niki gisirikare cy'u Burundi, FNDB ni FNDB, ndakeka ari FNDB. Dieudonné dufashe. ntago arimo kumva. Okay, reka tujye igisirikare cy'u Burundi bakita hakaza FAB Force Armée Burundi. nazo zirimo uzi ntibaye imitwe itanu, kongera tukazana imbonera, ubwo ni umutwe wa gatandatu. kandi Kongo yita ko ari igisirikare cya munani muri Afurika. Yego. Umuntu akibaza, harya igisirikare cya Kongo cyabuze imbaraga ku byo kitabaza wazalendo, kikitabaza imbonerakure, kikitabaza Burundi, cya gisirikare cy'ubuhe bwoko? Kandi twibuke ko iyo mitwe ko ari itandatu yose ifite komandema itandukanye. Reba noneho, wenda Bosco aranyumva neza, reba iyo mitwe itandatu yose ihuriye ku aho. Rero niho nkwereka ko M23 ifite success, kuko the more bashyiramo izo ngabo zose zivangavanze, ni nako bananirwa gufata CPX command post kugira ngo bahurize ku kintu kimwe, ngo twe turashaka iki ngiki. Ariko twibagirwe ko interahamwe urabizi byazo, imbonerakure turazizi neza, target ihari, hari abo batagetinze kurangiza. Kuvuga ngo M23 niba yisunika, hari abo batagetinze kurangiza bakabavanaho burundu. Icyo ntekereza ko cyabakundira. Niyo mpamvu ubona ziriya ngabo zose bazirunda muri Goma, ntabwo target ari Kibumba, bafite target ahandi hantu. Kandi njya mvuga ibintu kandi bikaba, bariya bafite target ahandi hantu, bariya abantu barimo kurunda hariya bafite target, ntabwo target ari Kibumba, bafite target ahandi hantu. Bafite target babarira. Rero ubwo aho ngaho turangira ngo gusubije impamvu bari abantu birunze bari kwirunda mu mujyi wa Goma, ngo ni ingabo nyinshi pe, ku buryo abantu barigoma barakubwira bati
biteye ubwoba kubera ko aho unyuze hose urakubitana n'imbunda, urakubitana n'ingabo. Reba wavuze Wazalendo, abantu bumve ko Wazalendo harimo imitwe ya indi yose twavuze tuvuga, bavuga ko imaze kurenga imitwe 100 iri yukuye mu cyitwa Wazalendo. Reba imitwe yose yabaga muri Masisi, yabaga mu majyepfo, yabaga yose irimo. Noneho tekereza nabo basirikare bose tuvuga ngo ni abasirikare gusa umujyi wa Goma byose. yego ije byose, ariko ikintu ushobora kwibaza ni ikintu kimwe, kuki badakurosinga kiriya kibaya ngo bazamuke? urababuriza iki? bahatinya bahatinya birundanye oya ntabwo kubabuza, ntabwo bashobora kuzamuka kiriya kibaya, ntabwo bagikorosinga kandi uba batanze warning kugira ngo bazamutse ku kirunga kugira ngo bafrankinge M23 bayimanure bayizane mu kibaya, noneho bayicumire mu kibaya. M23 kuko ibazi nayo ifite uburyo yabikozemo, nabo batinyizamuka mu kibaya. Ni ukuvuga ngo hariya bagiye kugwa miswi. Babati rero ubwo M23 yanze kumanuka mu kibaya, kandi natwe ntabwo twakizamukamwo, reka dukore ya gahunda ya ntayo mvuze, ariko na M23 irayizi. Gusa icyo ntacyo gitwaye kuba ingabo zirundagije muri Goma. Ushobora kuba barimo guha confidence abaturage ba Goma ngo babwire bati dufite ingabo, M23 ntacyo yadutwara, nta nubwo yafata Goma. Ubundi se bazi bate ko M23 ifite gahunda yo gufata Goma? Babizi bate? Aho ubwoba bwabishe, bazi ko M23 aho bukere rimanuka kajya Goma ni itajya yose. Ubundi se Goma ifite gahunda nyinshi. M23 gufata Goma hari inyungu ubundi yabirimo kuri yo ubirebye wowe? M23 iracyafite gahunda nyinshi zo gukemura kurusha uko ya muri Goma. Ahubwo uri kubivuga ariko uri kubivuga nk'umuvugizi wayo Alpha Mike niko ntabwo ndi kuvuga, ndimo ndakora analysis. Yego ndimo ndavuga ngo M23 ifite gahunda yayo, ifite n'uburyo irimo gupanga ibintu byayo. none se ubundi buriya biki? Oya, ubwo nagira ngo abantu bakurikira Alpha Mike nawe Bosco bumve ko ni analysis, ntago turi ushobora muri akanya uri kuvuga nka FARDC ukanya ukavuga nka NOS. Ntabwo turi muri gahunda za M23. Yego rwose. bashobora kubona bakoze nk'ibyo Alpha Mike yavuze, bati yarabizi, bari babibwiwe n'iki? Nose niturebe ibyo bakora, barirukanka bakamanuka bagaca hirya bikabananira. Nose turiko kuvuga ibyo bakoze byabananiye? Ya ntago bareka kubivuga ko byanakoze. Yes, byabananiye. Kuko bateye Gicanga, ibyabaye murabizi. Bateye Bwiza, ibyabaye birabizi. Bamaze iminsi 3 batera Kibumba hejuru, ibirimo kuba murabibona. Tureka kuvuga n'ibirimo kugaragara. Twe ntabwo turi muri gahunda za M23, yo ifite ibyirimo gukora. Ariko ni byiza cyane ko bakora ibyo barimo gukora. Gusa ari ukuntu bari abagabo bakora ibintu umuntu akibaza ati buriya bafite ubwenge, bafite iki? Kuki bakora ibintu bagatekereza ko abo barwana nabo badafite? Bo target yabo ni ukujya kwica abaturage bari kuri kote ya M23, kandi na M23 nayo yabizi ko ariyo target bafite. Iri tayari irimo rabareba. Ubwo abaturage nabo mu kiye gice ndavuga bari bambwiye ku ruhande rwa M23 bari hirya. Ubwo nabari muri za Bwiza, Mweso nandi. Yego. Ni ukuvuga ngo iramutse, none se reka nkwereke Meke. Iyo reba hahandi batwitse amazu Kirorirwe, none se ntabwo
ntabwo M23 iba mu Nturo. kuri Nturo yego Nturo. Nturo ntabwo M23 yego ntabwo M23 iba mu mazu, ariko iyo ubona abantu barwanya na M23 bakagira ngo bayitsinze igasubira inyuma ikoze tactical withdraw, barangiza bagatwika amazu, ni ikigaragaza umujinya bafite. Bagati nitubura ihene turashaka umwana wayo. Is that fighting? Is that professional? Rero M23 buriya n'akandi kantu hariya kuri Kibumba bashatse gukora, bazamutse banyura mu birunga bashaka ngo bakube M23 bayizane mu gishanga mu kibaya tuko izi basangemo ibacucumiremo. Ni option yari yame. Option ya kabiri kwari kugira ngo babazingire none babarase baberekeza mu Rwanda, barasa u Rwanda, noneho u Rwanda narwo rurintervenite, noneho atangire intambara ya Kongo n'u Rwanda kurusha uko iba ya M23 na FARDC byanze. Ese ubu barajya hehe none? Yego, Reka mpereza abandi. iyo yari option ya mbere waruvuze. Option ya kabiri, izindi ngingo za zindi. option ya kabiri ya gatatu uyihaye nde? Option ya kabiri iyo wavugaga kwa Rukunda ingabo nyaye katuyihera bin ya gatatu turehera Bosco kwa kugaragaza iriya setup yo muri Goma yo kwikusanya niyo ni turakomeza. Rabini sabwe komeza ariko analysis ya Goma jewe nariko mvuga nti nko gukora analyse civile mbaye abandi ariko ni civilo militaire ngomba nkore analyse civilo militaire nibyo ntacyo. mu bisanzwe ku bwanje Goma isa nuko yafashwe hasigaye akantu gatoya. Icyambere kinyereka ko Goma yafashwe hasigaye akantu gatoya, mbega ingabo zitaronkeye formation hamwe zitazinanye zirashobora guhurira ku rugamba bikagenda gute? Abaciye mu gisirikare ivyo bidusigurira ngira barabizi, ntibikunda mu ijambo rimwe. Ntibishoboka. Ikigira kabiri, hasigaye axe imwe yonyene isohoka muri Goma, nukuvuga ni axe ya Sake. Nukuvuga hamwe bo bakura Kicanga bakabamanura Masisi bakaza bagafungira Sake, umuhanda wa Sake bakawufungiraho aho hashamukirira ija Minova, bizoba birangiye Goma izoba iri mu minwe. Sinzi ngene no bivuga, izoba iri nk'ikintu giteretse mu isahane dufate. Sporti yonyene izoba isigaye, azoba hasigaye mu yandi majambo izaba ari nk'ifi iteretse mu isosi. Yes, hazoba hasigaye isorti yo mu Kivu, nayo inzira yo mu mazi murazi ingorane zayo. Nukuvuga hari akantu yigeze kuvuga Mike ati mbega murazi yuko Goma bayikeneye bashobora kutayinjiramo, bogomba bonareka no kuyinjiramwo bakayizibira bakayibuza amazi n'umuriro, abari muri yo bo kwikuramwo bo nyene ubwabo. Narijya ari na benshi, none bazofungura ibivuye, bazonywa amazi avuye, bazojya gute, bizogenda gute? Rero nibaza kurungika ingabo nyinshi, nakubwiye ntuburo bwinshi ntibukora umusururu. Abantu bariko barahihendera cyane, bazova basanga ahubwo ico baziga gutabara bariko baraconona. Ikindi naco twibuke yuko M23 igwanira abanyagihugu. Iyo ataba ari ukugwanira abanyagihugu, Goma ntibiki icitwa Goma. Mugabo iyo bibutse ko hari abanyagihugu babwiriza guproteja
nico gituma Goma baguma bigira turya iyo migwi yose yajemwo, kandi iyo migwi yose yajemwo mwibuke yuko ntironderera amahoro umunyagihugu. Tube tubivugana ukuri, umuntu wese yitwa umugwandofone, umuntu wese yitwa umututsi, abo bantu ntibakeneye kubabona muri ako karere. Rero M23 hamwe yogomba kwinjira muri Goma ishobora guprovoka ibintu byinshi byotuma hari abanyagihugu batakaza ubuzima. Nico gituma mubona igenda bigura intege. Niko mvyibaza jewe, sindi umuvugizi wayo mugani, niko mvyibaza. Rero ndabona ko ejo hatubika ibintu byinshi, haracaba ibirori byinshi, tactique bazokoresha ntawe uzizi, mugabo uko biri ko kose intambara yamaze kuba iyeruye, EAC zacecetse, ibiganiro nta biriho, urumva ni intambara ibandanya rero nta kindi. Ukira aho ngaho noneho uri kuvuga ku ruhande rwa M23, hanyuma ku ruhande rwa FARDC na Alpha Mike, mbere yuko Bosco ajya kuri ya point ya gatatu. FARDC kugira ngo yikure muri iki kintu cyangwa kugira yikure abanyegoma muri kuri iyi sahane isosi iteretsemo ifi, iyo irabigira gute? FARDC ubwo ndavuga FARDC yo mvuze government ya Kongo, ndatuvuge muse kugira ngo abantu babyumve. Reka tuvuge government ya Kongo ko FARDC iratumwa, n'umutumwa wa government. Ujya government nuko mbona yuko yamageze kuja dans une situation de dilemme, umengo muvuga ngo dilema mu Cyongereza. Uti kubera iri mu cyeragati hagati no hagati yabuze ikira na Emile, siko amatora aregereje. M23 iri ku rugamba. Ivyo bintu rero ingene zishobora kubimanaginga, kuko ubu naho yokwemera ibiganiro, none ga M23 izokwemera kuganira na leta hayiragenda. Erega leta iri kwiragenda kuko hasigaye ukwezi kumwe, none bazoganira na leta itahari igowe n'amatora. Niyo bavuga yuko barindiye kuzoganira na leta izoza nayo yindi itowe n'amatora, mbega barisire yuko iyo leta itowe n'amatora izoza yemera ibiganiro, canke izoza ryari ko Tshisekedi ashobora kwiyongera iyindi manda akayiproronja, akaproronja amatora atabaye mugaga proronja. Urumva rero ni ibintu iri muri dilema, simbona icyo gufata n'icyo gukora. Yari kubifata hakiri kare, mugabo ubu amazi yamaze kurenga inkombe, simbona icyo ishobora gufata. Urabona ko nta garuriro. Ndabona ko amazi ariko ararenga inkombe kubera nta garuriro. Kwa Alpha Mike nawe ndi kubaza wakoza analysis ariko zasaga nk'izigana kuri side ya movement. None tujye kuri side ya FARDC na government, hanyuma tugaruke kuri ya point ya gatatu ariyo Bosco ari budusigurire. Kuri FARDC nkuko Rabini yaramaze kubivuga, amazi yarenze nko kuko FARDC wena na DRC bari kwicara bakavuga batari ko M23 abakongomani, kandi ibyo bavuga bura ntabwo twakwicara tukabitekereza tukareba niba bafite ishingiro. Ariko kuva yaramaze kwinjizamwo poses zitandukanye nkuko nazibabwiye zigera kuri 6, ubu iri confused, ntabwo ifite ikifata. Reka wagena iraza ikajya inama iti reka tubigenze dutya, imbonera kure ziti oya ahubwo ibi nibyo byagakwiriye. hari umugani ngiye kubacira mutoya kugira ngo mwumve wenda icyo nshatse kuvuga. Yego, hari umuntu umwe wagiye ku muhanda arageze aho aravuga ati mu ntabare bati ubaye iki ati imbebe igiye mu kanwa injira mu nda. Noneho haza abantu baje gutabara, noneho batangira kudiskita. Bamwe bati ni ugukubita inda imbebe igasohoka, abandi batereka urashaka umuntu wowe. Abandi bati noneho rero reka tumuhereze sumu ya panya imbebe ipfire mu batera n'umuntu nawe arapfa. Yego. Abandi bati oya ibyo ntabwo bishoboka, noneho reka
siriyeni imbeba tuyikuremo Mm. nibabaga imbeba ariko wa muntu arapfa rero nibyo biri ngombwa ibyo bya FRDC na leta ubuse barakora iki buri wese arimo atanga inama ariko yose iraganisha bango imbeba nihabwa sumu ya panya umuntu arajyana n'imbeba noneho nibagwa nabyo biragenda uko arajyana n'imbeba niba mukubita inda ngo imbeba ivemwo imbeba iravamo umuntu yapfuye niba mubaga ntihari n'umuntu ntabwo ari gukira yego meki mbwira aho bigeze nubwo masekeze ariko birababaza aho bigeze yahita yasama kamera FRDC ntabwo yasama pusi igenda ivana nayo nijyamo barasaba ko isohokamo yewe warumbaje rero ngo FRDC yakora iki nawe mbwira iraza guhitamo muri ibyo bintu bitatu guhitamo sumu ya panya gukubitwa inkoni kunda gushyiramo injangwe ukayikuramo cyangwa gukora sanzi ariko inkoni zo kunda ari hatari ariko imbeba iracyahari iri mu nda meki ibi byose mu gihe bakibidisikita ahubwo umuntu ari bupfe barimo badisikita njye niko mbyumva umva meki byo bakibidisikita imbeba iracyari mu nda imbeba ni M23 ubwo hati bashaka ko nongeraho koko oya imbeba ni FRDC bose ko turi muri analysis ntago n'ubundi turi w'imbeba nta nubwo FRDC ishobora kuba imbeba cyangwa ngo ibinjangwe ariko ni example yatanze kandi ni mugane yes yes bose ko icyo nashaka kuvuga ni ukuvuga ngo M23 iri hariya ivangavanze they don't know what to do, they don't know what to decide, and whatever they decide at the end of the day any decision will affect them. Total defeat. Any decision there is a defeat. It is going to affect them. Niyambe banavuga nukuvuga ngo ikitegerejwe noneho nukuvuga ngo if they get total defeat muri Kibumba bakora urabona reka mbabwire bavande turebe ahantu ibi bintu byatangiriye ku musozi wa Gicwa bagerageje gupfumurira hariya bagera Mishaki bashaka ko bapurira babona ntabwo bize gukunda barangije baramanuka baza zose barazimanura bazizana Bwiza bavuga ati rero hangaha kuri M23 yose yirundanyije kuri Gicwa na Mishaki kuko bazi ko turi buze kubatera bamanura force zose bazishyira mu Bwiza bateka dupfumurira hangaha bariya bari Mishaki barajya kuza basanga twamaze kupenetrating basanga bamaze kubamenya cyo urakibona bati noneho niba hano hari abandi bare bahasanzwe buriya ntabwo ari abamishaki reka noneho dukire twerekere muri axe ya Kibumba Gicanga twerekere Gicanga dushyire headquarter dushyire base noneho tuzapfumure tumanuka twinjira muri Rutsuru kuko bari babonye ko uribuka cyagiye nkubwira ngo M23 Gicanga ntabwo yikeneye hari impamvu nabikubwiye gutyo ako je nari nzi icyo ndimo kukubwira barashakirwa baragenda ibintu byose barundi Gicanga ibintu byose bese
amura ibintu byose babishyirayo. Icyabaye warakibonye. Babonye Gicanga byanze noneho bafeirinze babaye defeat. Baravuga ati noneho ahantu hasigaye reka dupfumurire sasa Kibumbu. Tuzamuke muri bya birunga tuze kumanuka nitushobora kubahinda dufite FDLR bazi kurwanira mu mashamba bazamuka ruguririya tubagotagote hanyuma tubone uburyo tuzamanuka tugende tugezabunagana. None nabyo byabananiye. Mwitege kigiye gukurikira. Imbe biracyari mu nda. Ngo barahitamo imbe barayikubitira mu nda barayisumu ya panya barabaga barabigenza barohezamo injangwe iracyabareba ntacyo ariko imbe biracyabareba ngo ubundi icyo mushaka gukora ni iki. Murakoze. Ya point ya gatatu kwa Bosco tugaruke no tuza kureba ku muturage. Sinzi niba wayimwibutsa point ya gatatu. Niba muri abanya Meki niba muri abanyarwanda ndakeka ko mwumvishe icyo mvuze. Twacyumvishe. Point ya gatatu rero. Point ya gatatu. These guys batangiye kera bapulaninga genocide. They want to kill people. Barimo barashakisha inzira zose kuko kandi not only in the Congo kuko baravuga bati not only in the Congo but in the region but they want to continue to go in to other country kuko to eliminate in the region even they say they want to wanasema walisema tutapiga adui tumuendeleshe kwao Rwanda. Sasa nao unavyumva wakifika Rwanda watafanyaje? Wataenda banasema mpaka na Uganda. Hayo ni masahara. Ni mazinga ombwe wao wanacheza na kitu hajui. Lakini nia yao ni kuua watu kutokana na jinsi walivyo. Reka mvuge mu Kinyarwanda Giswahili tuzakizamo nyuma sibyo. Hakuna shida. Nukuvuga ngo ibi byose nibinanirana hariya batangiye kuri frontline mu mirwano y'amasasu. Barimo kwikusanya muri Goma ariko target yabari abantu buryo n'abantu babagome cyane. Bavuga ngo nitubura uburyo bwose dushobora kuvana M23 ahantu hose twabigira ariko se abaturi hafi dushobora byibuze kunyuguza ntacyo tukagenda ariko twabonyuguje nabahe komesoro M23 yagombye kuba ikizi. Yego kuko ntabwo wambwira ukuntu imbonera kure ziri buze kuza zikajya kurwana na M23 mu gihe ibu ntuza wagina mu gihe forces zose zifite imbaraga zananiwe ukambwira ngo imbonera kure nizo ziri buze zikajya kurasa M23. Ni ukuvuga ngo imbonera kure zazanywe for a special mission. Yego kandi mu byumve kandi uzabibona M23 nayo ibyumve imbonera kure zimwe zirakusanywa. FLN yazanywe inere hamwe zirahari hari special mission bateguye batekereza ko abantu batayizi ariko M23 should be focused more. Asante. Yego asante. Twagiye kwa Bosco kuri iyo point cyangwa n'izindi point zavuzwe sinzi naba wazivugaho. naje ndahari. Nkuko Alpha Mike bivuze rero
Alpha Mike amaze gukorera umunsi Bosco agusekeje akubwira iby'injangwe n'imbeba kandi ubundi nari tafu sinajyaga nseka baranga ariko iriya mbeba bakubitira mu nda yagukoreye umunsi rwose. Yes. Ntekereje ukuntu umuntu ari inkoni zo kunda Oui. ntekereje ukuntu umuntu ari inkoni zo kunda imbeba Nzaguhemba rwose kamwe nzakemeye kuko nanjye wawunkoreye. ntekereza umuntu bamugaritse bashaka gukubita ngo imbeba iri mu nda inkoni ari burire ku nda Nk'ikiganiro umuntu bamugaritse imbeba iri mu nda bakubita ngo bashaka kwica imbeba iri mu nda ubwo rega irigira hasi bakubita ngo umva Bosco Bosco imbeba yari ituramye mu nda yo yari imaze kugeramo noneho bo bazisikasingaga how to get it out kubikora ariko ntibazitute oya ntabwo babikoze ahubwo they were arguing how to get it out imbeba yo yarabarebaga they arguing how to get it out ariko finally byarangiye uvuga ngo ni discussion tu. imbeba yo yaravugaga iti wenda mufite barajuwingaga imbeba ibareba ariko finally bose byarangiye nta n'umwe ufashe icyemezo cy'icyakorwa kuko kugira ngo agire icyo akora barambwira ngo ibyo ntabwo bishoboka turayibaga reka byarangiye bananiye icyo gukora imbeba ukitangira gushaka uburyo bize kwisohokera yakoze ibyaye ubwo kandi gushaka inzira ni ukurya amara kurya igifu kurya inyama zose zo mu nda ikabona gusohoka. yewe ni hatari. ariko se meke ko ntacyo navuze uranshaka ikiganiro cy'umunsi ni hatari. Meki rero Oui. ariko none nagize akabazo gatoya. Yego. ubwo baganiraga badisikita amara yararyaga umwijima urya impyiko zirya baracyadisikita uburyo bwo kuyikuramo ye mwanyishe ndakurahiye. yewe uradukoze kabisa. ariko imbere yuko BNDM agira icyo avuga ndibaza ikibazo kimwe ko FRDC isukiranye na Wazalendo bavuga ko bagomba kwirukana umututsi w'umugwandofone cyangwa umugwandofone en general bakamusubiza mu Rwanda iyo yaturutse. None abarundi FDNB isukiranye n'imbonera kure baje kwirukana umugwandofone nkande bamusubiza mu Rwanda iyo yaturutse nkabande bipfuye iki? Icyo kibazo jewe ndagifise ntacyo yibaza. kagusubiza ntari umurundi. Oya BNDM aransubiza kuko mubirukanwa nawe arimwo na interahamwe z'abanyarwanda zirimo zirukana abatutsi muri Kongo barahabahaye. Abarundi birukanaga abatutsi mu Rwanda barahabatuje. Nyine niko baremye batyo. baremye mu kwirukana. Iyo yibonye uzarebe naho bari muri Kongo honyine baba bafata ikompora bakajuguta bakarenaga mu Rwanda
u Rwanda rukareba rugacecekana ruvuga ruti ko mututeye ikongo n'abandi bakavuga batari kumugira target ntagire ikindi bakavuga atari kumugira target uzi ko mwari kubisobanura nta mubare uyu n'uyu cyonyine bikaretangirira iyo babona bifata bagakubita amasasu bakica abaturage bo mu Rwanda kuko u Rwanda umwana muri se kandi agira umuvugaho agira uvuga ku kibondo cy'abandi gifite zahabu gifite diyama ariko nyine ubupfayongo nk'ubwo ngubwo bwo kumva ko ahantu uzagera ariko hari aho bazagera ari inzozi bafite zo zizaba niba zigerageza bakiri umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo imbwa yarose nabi bukihiga ingwe burya byaruta ukemera defeat naho kugira ngo wirangizeho burundu kuko imbwa yahize ingwe ni nka bya bindi indege yahindutse ingorofani imbwa yahize ingwe urumva icyo ingwe yikorera B&M oui reka ngufashe akantu gato kugira ngo nsubize Rabini ikintu yabazaga Rabini ayanyutinze arakumva ariko abumva na mutinga kugira ngo butabaderanje urimo uranyuma yego buriya reka dufate example ziri live wenda twari turi mu rwenya mu kanya reka dufate example ziri live Uburundi bujya kohereza ingabo muri Congo hari ingabo zagiye muri EAC zagiye zifite mandate isobanutse hanyuma baza gukora bilateral ngira ngo niko byagenze siko bavuze bakoze update yari bakoze update y'amasezerano bari bafitanye yego bilateral yes bakoze bilateral now reka turebe bilateral ubundi ukuntu ikorwa reka dutange example u Rwanda rwohereje forces ziri muri Central Africa example ya mbere forces za RDF zagiye muri UN muri Central Africa zagiye zambaye ingofero ya UN ariko bambaye uniform y'u Rwanda ko byagenze yego niko byagenze n'ubanza ariko bikiri hari ndakeka ni nako bimeze n'ahandi no muri Darfur na Haiti n'ahandi noneho baza Central Africa ize gukora bilateral ubumvikane bohereza special force yo kujya kurinda amahoro ariko yagiye yambaye uniform ya RDF ntabwo yambaye uniform ya Central Africa niko byagenze hano ubwo yagiye yambaye imyenda ya wazarendo nk'uko tubona abarundi bambara wazarendo yagiye yambaye imyenda ya RDF nka special force mu rwego rwa bilateral bijya muri Mozambique mu rwego rwa bilateral kujya kurwanya byagiye byihebe ya niba ari Qaeda niba ari biki bagiye bambaye uniform ya RDF now Uburundi bwohereje ingabo muri aircraft bagenda bambaye uniform y'Uburundi n'idarapo ry'Uburundi barangije bakora bilateral ngo nubwumvikane sinzi ukuntu byagenze nabyumvaga muri news bari bafitanye amasezerano n'ubundi n'igisirikare cy'u Burundi bari bafitanye amasezerano y'igisirikare cy'u Burundi ejo bundi nibaza ndakeka ni last year nibwo bayavuguruye byo gutabarana bayavuguruye ni muri mwaka noneho icyo gihe nibwo yaheruka Kinshasa perezida w'u Burundi mu ngingo bashyizemo bavuze ko no kubafasha kurwanya umutwaye mu Venezuela nivuga ngo icyo gihe amasezerano byahise byinjizwa aho ngaho nanjye ndakuvuga
buretse gato hari ingingo nshaka kugeraho Rabini, hari ingingo nshaka kugeraho. Noneho ingabo z'u Burundi zigiye gufasha Kongo kurwanya ibyihebe. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ese guhinduranya imyenda bakambara imyenda ya forces za Kongo kuva nabaho kuri iyi si nta hantu ndabyumva, kuko biriya ni ibintu bimeze aho nyine niho nagomba nanjye ndakunganira babo, ndaguha umuco ku ngeni ingabo z'Uburundi bagiye imyenda y'u Burundi bakajya gufasha nyine inge mbikubwire wumve icyatumye bagenda uko, icyatumye bagenda bakambara imyambaro ya FRDC nuko bagiye bidategekanijwe n'amategeko y'u Burundi. Itegeko ry'u Burundi rivuga yuko mu kurungika ingabo hanze bica mu nama nshingamateka bikamenyeshwa bakavyemeza, hanyuma umukuru w'igihugu akabishyira ku kidodo. Ivyo ntivyigeze biba. Nikibimenyesha iyo bahamagaye umukuru w'igisirikare, umuvugizi w'igisirikare, bakamubaza ati mbega muri Kongo hari ingabo z'u Burundi, yamavuga ko ataziriyo kuko binjiye d'une façon illégale. None se Rabini, niba ingabo z'u Burundi zifite umuyobozi wazo ariwe Supreme Command in Chief, akayoboza ingabo z'u Burundi zikaza kurwana muri Kongo, zikambara imyenda ya FRDC mu Burundi, bakabaza bati ko hari ingabo ziri muri Kongo, mu Burundi bakavuga ati hazi hari abarundi bamara kupa, bakazana ibiziga bizanye mu Burundi ngo dore nabapfiriye muri Kongo. Nuko system iri ku butegetsi ntacyo kuyihinyuza kihari, kuko opposition yose barayifuza. Nico ntugire ngo nikindi niryogora duhure uvuze murahura nyine ngo ryogora duhure none bahame hamwe bapfire muri Kongo, aho niho bagiye naho bapfira muri Kongo n'umuvyeyi abajije umwana wiwe bamubwira ngo yagiye mu migwi igwana, ntaca rekarama nuguhora bakubwira batukarira, ahubwo nawe we turaza tukubaza iyo yagiye urahazi. Urumva ayo tugowe ahubwo buriya Kongo M23 iracyafite akazi karemereye. yewe muranyihanganira kuko ururimi rwanjye nta muntu nyikira urukundo utwara, ngiye kurukoresha uko ruri. yewe yo ndebye Uburundi uko buri gukora, mbona ari ya FDLR n'ubundi ifite pipiniyeri yagize amahirwe yo gukura abantu bapfe tuza n'abandi, bapfe tuza n'abandi. Ngiye nuko mbibona nk'umuntu, ariko intego ni ubwicanyi, kuko target yabo ni uguhiga ubwoko, nta kindi kibazanye. Kuko iyi ntambara y'ibiri South Sudan ntago abarundi baba baragiye gupenetratinga kuriya nka kuriya bari kugira bipenyeza muri Kongo. Ntago ari kubera ko Kongo irusha South Sudan ubutunzi, ntihakagire ubabeshya ngo Kongo ujye yirirwa yamamaza ngo bafite diyama, bafite ibiki n'ibiki, ngo ni Ubudage bwo muri Afurika. Ntabwo irusha South Sudan ubutunzi. South Sudan ifite noneho ibirombe by'amavuta, ifite zahabu, ifite ibuze iki South Sudan, ifite amaswagara, iswagara ribasiga ku nzu iryayo ntabwo birirwa baryotsa. South Sudan ibuze iki? Ko cy'Uburundi butagiyeyo mu badinka n'abanweri? Niba ari ubunyampuhwe, mbabwije ukuri ko nta yindi intention, kuko abiwabo babamaze bagira ngo wenda hari abazabahorera, ngira ngo bazi ko M23 izajya guhorera abo bene wabo bishe. M23 nayo iri kurwana n'ibyayo, ariko kubwo umutima mubi kwica abatutsi, icyo cyonyine. Nge nibuka ubwo bagerageza kudeta ya 2015 hari ahantu narindi
ba bantu bakiyumvamo ibyo bintu nyine ngo by'ubuhutu n'ibiki. Umuntu yarambwiye ati ariko mugira ngo Uburundi bwo si inyeshyamba kugira ngo kiriya gihugu muzakibona ntibandise atabatutsi ati turaje twice umututsi n'umwana we ati umututsi mu Burundi azahibagirana. uwo muntu wabimbwiraga yari umurundi. Njyewe nagiraga umurundi wari friend wanjye, ndibuka niba narabimwandikiye akajya kubivuga akabizira, ndamwandikira ndabimubwira, sinongeye kumubona yabizira, yahita atinya akamforowingura, I don't know. Ariko nta kindi kintu bariho ni ya genocide rero. Iyo abantu bayitangiye buriya irakomeza ikabahandahanda, barumva kuyirangiza ariko kuba babonye opportunity yo gufatanya na FDLR, kuko ntabwo ari byo mbagerekeye. ahubwo Bosco ukiri aho ngaho njyewe ntabwo ndi kuri iyo side, ahubwo ikintu njye mbona kiri mu buru, ndashaka kugufasha ugahita ukomerezaho. uze abagiye Kinshasa ejo bundi mbere y'uko iyi mirwano ya Kibumba itangira, mbere y'uko imirwano ya Kibumba itangira, kuko babanje kujya Kinshasa, abo barundi bari bavuye Igoma, aburira indege Igoma, babizi neza ko bicaranye mu ndege imwe na Barurinda n'abandi bayobozi ba FDL. Sinjya menya amazina y'abagome, sinashobora kuyabika mu mutwe wanjye, yabamwe ibyiza nibikiramo ibyiza, bibi nkabireka nkabyibagirwa. Ariko abo ba FDL bose bibuka ko bicaranye mu ndege imwe bajyana Kinshasa, baremanye inama, baragarukanye, buriye indege saa sita z'ijoro bageze Igoma mu rukerera bavuye mu nama. None rero nimbita FDL bavuga ngo ndabakabirije, ahubwo ndaba mbise akazina gato, kuko ni FDL new generation. Izindi za FDL zishobora kuba zaracitse intege, ariko iri kuva mu Burundi iza kurimbura abatutsi bo muri Kongo, ifite pipiniyeri, ifite ahantu ikura abantu, igenda immobilizinga, ifata imisoro isoresha abaturage, ikavana abantu muri za Zimbabwe, za Malawi n'ahandi kubw'inkunga ya leta. Leta yo kwita FDL naba nkabije. Ariko nanone the same na FDL moving, nanone giye buranja nirinda. Hari ibintu bimwe njya numva, namwe abanyamakuru bo mu Rwanda mukagwa mu mutego umwe umeze gute. Bari gukururira mwaka kantu, kuko narakumvisha nako numva ese aba banyamakuru why should they do this? Ukumbanye abanyamakuru bahe biwacu se? Biwanyu mu Rwanda umunyamakuru. Oya, ndavuga muri Bwiza, biwacu muri Bwiza. Oya, njye mvuze mu Rwanda kandi ni huri. Oya, ntabwo ugeneralize. Ubwo wakumvanye bamwe mu banyamakuru. Ni bamwe mu banyamakuru. Bamwe mu banyamakuru. Umunyamakuru agiye kuvuga ngo bateye M23, kuko muri Kongo bavuga ngo M23 RDF, atanu bateye M23 RDF. Uzi ko urajya kutugerekaho, urajya gufata M23 yigerekaho RDF. Niba ari imbabazi dufitiye wumva RDF yaza, wabanje ukamugambira kuza yabizazi kazi yagusanga. Kuki ntarumva n'umunsi umwe ikinyamakuru cyo muri Kongo kivuga kiti ingabo zacu na FDL byateye mu Bentu? Nuko se ibyo binyamakuru bitabizi ko irimo. Ibyo wenda aba hari habayeho mistake, ariko ubundi ibyo ni ibizwi. Njye njya ntanga urugero, iyo tuvuze FARDC FDL ndafite amashusho menshi y'aba FDL batashye bari mu Bentu yafatiye Tongo. Mu ntambara turimo yo guhagarika jenoside n'ubwicanyi buri gukorerwa abavuga ikinyarwanda n'abatutsi muri Kongo, ntabwo haraza n'igipesi, byibura haze n'urushinge rwo kudoda umwenda waciriwe ruvuye mu Rwanda. Nawe ubizi neza uri uwo munyarwanda, kuko babivuze ari benshi, se bikigira ukuri. Yego.
hanyuma Bosco Shyira mu kanwa k'umuntu n'ubwenge. kugira ngo twihute Igipfuye cyavuzwe n'abantu benshi ntabwo gishyira kuba cyavuzwe na benshi ntabwo bigisunikira mu kanwa k'umuntu uzi ubwenge. tugera ku musozo ibi bintu ni birebire cyane tuzanagaruka tubivugaho kuko nta n'igihe tutazanabivugaho. Ni ibintu byo kwamagana kuko abantu bakwiza izo ntuzanzangano zabo bakwiza ibyo byose si ibintu bikwiye mu bantu kwitangazamakuru akenshi ribereho kugarura amahoro no gufasha sosiyete kugira gute gukura no kuzamura kugira gutera imbere kwigishwa. So Rabin ibintu twavuze je na Bosco byo kuba FDL n'ubundi byaravuga mu gisirikare cy'u Burundi no mu buyobozi ndagambyumva bivugwa bikavugwa muri Kongo byaranagaragaye ibyo biranagaragara Bosco yanabivuze yaba kuva ku Kabila byaravuzwe. Icyo kintu nicyo kuko Bosco yashatse guhuza ingenga bitekerezo ya jenoside cyangwa se urwango ukorerwa abantu bavuga ikinyarwanda mu gice cya Eastern Congo agihuza na FDL cyangwa se interahamwe we yahise fata FDL ayigeranya n'abava mu Burundi ubwo n'abasirikare baza kurwana uko baza kurwana hari mu gice cya Eastern Congo uko baza nabo bari muri ya ideology ya FDL na FARDC n'abandi bafatanyije. Icyo kintu waba ukiziho nk'umuntu uri mu Ruyigi mu Bujumbura? Mr. Rabin mu gihe ataraza ubundi kwifatanya na FDL kimwe biba byamaze ku bindi ubu ngubu Hamas atari ukuvuga ngo iki ninde wahagarara akayivugira akayamamaza akavuga ati ni umutwe nta kibazo nubibuza ahita acana umubano n'isi nubishyira no kuri social media yawe barabisiba hari igihe babisiba hari social media zibikura niyo waba uzi kuri mukuri niyo waba uhwanyije nayo ubyumva kimwe nayo kuko Israel yavuze ko iri buca umubano n'Uburusiya kubera Uburusiya bwatumiye Hamas mu Burusiya ejo bundi kubera iki noneho FDLR yamaze abatutsi ingengabitekerezo yayo yonyine tureke kuvuga FDLR kuko icyo gihe ntiyariho yazari interahamwe ariko nizo ziri muri FDLR iyo ideology bagendana bakoresha yo kwica abatutsi babaza abatutsi mu Rwanda bakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bamaze kuyikora bayibatesheje babakuye hejuru bati ntabwo ibi bihagije baza muri Kongo kwica abatutsi the same people ni ba bantu bisha abantu ni nabo bongeye kwica ba bantu Bosco noneho yego iyi ni indi topic yindi yaba ijemo kuko ni nini rwose reka tujye tugaruke kuri ya point yacu zambunda nyinshi babasikire benshi mu mujyi wa Goma hanyuma umuturage n'ubwo mwagiye mugaruka kuvuga ati igihe byakwanga abaturage bari mu mazi abiri yego abaturage bari mu mazi abiri akantu gato nashaka kongereraho biyandema mwanyemerera rwose gashyireho uhita unagaruka ku muturage twendereye gusoza buriya umuturage gute nuvuga ngo nuva kwa ukantu ugiye kongeraho biyandema tubwire umuturage uri muri Goma arabaho gute ni mbese umwe defining umuturage n'uburyo iki kintu ashobora kugicika ubwo turagarutse kuri za mbunda nyinshi babasirikare benshi mu mujyi wa Goma. Reka mpera kuri ako kanyuma. Yego. Umuturage wa Goma arakomeza kuba muri dilema. Mukera gati. Kandi ubwo nakomeje. Yego. Cyane rwose. Kuko ntazi uwafite icyo yabaza. Reka dukomeze. Ikintu nangiye kongerera kuri B&M. Uyu muturage kandi arakomeza guhigwa. Arakomeza kuko aba bantu bahawe imbunda mwibuke neza ko atako bose bava umushahara. Ari muri dilema. Ari muri dilema. Umuturage ari mu mayira abiri kugira ariko iki ari mu mayira ntazi kujya yavuze ko na ruguru buriya
Dahirema mu Kinyarwanda bayita kubura epfo na ruguru. ni kera hagati nyine kuba hagati no hagati nta choice ntaki yego Nta mahitamo afite. mu Kinyarwanda babyita amaburakindi. Dahirema niyo maburakindi B&M yavugaga yego ni ukuri cyufata n'icyo ureba missing ikindi. Ni missing ikindi. ntacyo wafata ntacyo wareka uri muri Dahirema ntuzi ngo urajya hehe. yego aha hanyuma ibyo B&M yavugaga ni history that is repeating itself. Ibyabaye inyuma biracyakomeza ntabwo birarangira. Ni nayo mpamvu nimujya kwitegereza neza nimujya ntukarakare bande nta kundi ibyo bihawe Benzi ko nabyutinze. yego nanya mba nakumviye. Meki yes sir buriya this is the history that is repeating itself. ngo ibyo bakoze mu Rwanda byarabananiye babijyanye aho bumva bidagaduye. Niba washishoza neza ntabwo imbonera kure zishobora kuba zifite imyitozo na expertise irusha izindi ngabo ku buryo bazijya mbaza zije a special mission. Yes, zije a specific mission nubwo wenda ntaho igaragara ariko they have come on a specific mission kunganira abandi bahari kuko ku rugamba babazahaje baje kongera imbaraga ariko they have a specific mission to eliminate those they don't want to exist. Ariko whatever they do they will exist ntabwo babica kubamara. So reka twitege iki kintu kigiye kuba mu gihe kitari cyakuri. Izi mbonera kure zamanutse nabo barundi baje bakiyambika imyenda ya FARDC bafite specific mission ariko I believe beyond reasonable doubt kona M23 ibibona yabiteguriye uburyo izabyitwara. I wish them the best. okay urakoze cyane fana yego ikindi kintu kiri hariya izi ndeba kure zaje Meki simanuye izasubira mu Burundi izagenda itambaye inkweto yaje zambaye ibi simanuye uzabireba kuko hariya baje ndani mu gihugu iwacu kuri kavukire aho tuvuka mu bwicanyi bwo gutsembaho ubwoko butigeze bubasanga iwabo kuko ababasanze yari impunzi nabo babiciyeyo mu Gatumba murabizi abaje bahungiye iwabo barahabiciye none baravuze bati ntabwo bihagije baje kubasanga ku misozi kubyara aho tuvuka. Nanjye nzareba uburyo indeba kure zizasubirayo gusa icyo nakubwira izasubira izagenda nta nkweto yambaye. Ndagushimiye Bosco ndagushimiye Rabini ndabona twamubuze. Rabini nakubajije ikibazo tusa nk'abagicaho twari turi ku musozo w'akajambo ka nyuma wavuga ariko tubwira uti ibyo Bosco yavuze byo kuba FDLR yarabaye mucanga iyo ivanze n'ingabo z'u Burundi byigeze no kuvuga ko ingabo z'u Burundi ngo mu Burundi habamo FDLR hari n'abarundi babinyibwiriye ibyo bintu ni ukuri cyangwa ni ibivugwa gusa? Nagomba nce mu mvunyapfunyo ndamwunganira ku cyo kuri icyo kintu avuze. Ubwa mbere wibuke ko mu ihonyabwoko ryo mu Rwanda abarundi bariyo icyo c'est inévitable abantu bose barakizi.
muri 2015 aho hadukiye imyiyerekano yo kuyamiriza ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza baciye bagenda bazana les FDLR bari Kongo n'abari hehe babarunda mu gipolisi no mu gisirikare cy'u Burundi. Niri zuba tuvugana bariyo. Ubu aho ubwicanyi butanguriye mu buseruko bwa Kongo urabona yuko ya FDLR FRN noneho nazambonera kure kuko n'abana baforomwe muri mu karangamutima ka CNDD-FDD mwene wabo wa FDLR kandi ni Kongo wibuke ko bafatanya ivyo ntimuvyirengagize bakagwana no kuri kote y'igisirikare cha DRC kuva kuri ntuze kuri Kabira. Ubu rero basubiye ikongo akibo kagiwa mugarura bagiye kuhama bwa bwoko bamye bahama kuva mu Rwanda mu Burundi ubu nabo baja mu Kongo kuko bagize cyama ni bene wabo barafashanya bo feti. Nico rero ntitukirondere kure ngo tuje kurondera ngo mbega n'ubutunzi bubatwaye yego ubutunzi president ariko arabukurayo mugabo ahanini nuko twovuganye kuri yuko ari ikintu cy'ubwoko cyabamezemwo bavuga bati na kare ehere wanagomba ndaguhe n'ikindi gituma imisi yose abantu b'abarundi bama bavuga ngo nugusu ngo ababatutsi ngo baje bava muri Ethiopia ngo baramanuka babanza gushikira mu Rwanda hanyuma bashika mu Burundi. Ni naco gituma mu ma media y'amacakubiri mu Burundi bama bavuga ngo abahima b'abanyarwanda. Ico rero nico kibatuma bagenda bagakurikirana mpaka no muri Kongo. Rabin, hanyuma twavuga tuti muri Goma umuturage muri Goma imbunda nyinshi muri Goma abasirikare benshi muri Goma umuturage abo wande hanyuma ugasorezeho ubundi dusoza ikiganiro. Umuturage barahanzwe ntagira yacira nayamira. Kandi umuturage ubu sinovuga naho yitura kuko wibuke ko yaba communauté internationale nta zaba za Croix Rouge zaba za HCR nta nimwe iri kwiragerageza gufasha n'imiburi ibura abagorewe mu makambi y'impunzi. Biboneka yuko iyo hari ngorane mu bazungu umunware ntiyibukwa. Naje mbu munyamacakubiri nk'abandi. So ndagushimiye Rabin, tuzagaruka nejo no munsi nejo bundi Alpha Mike ndagushimiye. Ya murakoze cyane. B&M nawe ndagushimiye. Mwese ndabashimiye. Ya ndabashimiye rero mwese mwari mukurikiye ikiganiro cy'amakuru agezweho ikiganiro cyagarutse ku ngingo nyinshi cyane aho twibazaga tuti imbunda ziri muri Goma abasirikare benshi muri Goma abasirikare bundi bazamutse imbonera kure mubishemo ko harimo nakandi k'inama yabereye Kinshasa ni ibintu byinshi bigenda biza bizagarukira he umuturage bizagenda gute aka karere bizagenda gute aka karere kazaba kande ese bizahora gutya. Reka mwese tubashimire mwe mwakoze subscribe mwebwe bakora comment like mukore share mukore subscribe byose kandi wowe wifuza gufasha Bwiza TV hasi hari nimero ziri muri comment hari na nimero zitambuka hasi umwanya nawe kugira ngo dutere inkunga tubashe kongera studio tubashe kugura ibikoresho bitandukanye. Reka kandi shimire Prince wadufashije kubanga bw'ibyuma kuri kamera amajwi n'amashusho ku editinga byose tumushimire kubw'umusanzu we. Abashaka kumugana kubijyanye na video bijyanye n'amafoto mwamusange Musanze Prince akabakorera niwe wa mbere muri Musanze even no mu Rwanda ari mu ba mbere rwose ntimucikwe. Mukomeze kugira byiza rero mwari kumwe nanjye Meka Iranga ikindi kiganiro naho ubutaha.